Assalamualaikum. Jangan lupa nonton Sebakul di mana? Kalem Channel. Jangan lupa di subscribe ya. Gak ketawa lagi kan? Gak ada. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Subscribe, like, share, and comment. Subscribe, like, share, and comment. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aduh, perut sakit amat ya. Mau ke warung, nggak ada orang yang disuruh lagi. Katanya sih susu beruang bisa ngobatin perut, ngobatin sakit. Kagak ada bocah sama sekali ya. Hei, Tong, ini Tong. Apaan, Kang? Ini, lu mau kemana? Mau main bang sana. Warung ya? Iya. Beliin. Beliin apaan, Kang? Susu beruang. Oke, Kang. Ya. Iya. Oke, Kang. Itu. Sakit banget. A few moments later. Edah, so Inggris lo. Oke deh, bahasa Betawi. Kagak lama kemudian. Nih, Kang. Udah, Tong. Mana, Tong? Udah. Udah, Kang. Kasih ya. Ya. Lah. Apaan ini? Ini kan susu beruang. Ini mah susu anak kecil. Ini beruang loh, Miri. Masa lu kagak tahu beruang? Ini mah sapi. Nah, ini kan mirip beruang, Kang. Maksudnya susu beruang tuh yang kaleng, bukan beginian. Oh, kita sih, Kang. Sama-sama hewan juga. Tuh, bener, Kang. Ya udah. Iya, bocah disuruh beli susu beruang malah dapetnya beginian. Semoga cerita saya ini dapat menginspirasi hidup Anda. Dengan adanya PPKM membuat saya terpukul. Dan saat itu saya bingung apa yang harus saya lakukan. Tapi saya tidak boleh menyerah. Saya harus melakukan sesuatu. Saya pun akhirnya belajar untuk berjualan. Dan alhamdulillah saya mampu berjualan dari barang-barang elektronik, perabotan rumah tangga, bahkan sembako. Saya mampu menjualnya dalam kurun waktu 1 minggu. Tapi setelah itu saya bingung. Apalagi yang mesti saya jual? Barang-barang saya ludes di rumah, udah habis semua kejual. Makan Indomie, lapar-lapar gini enak banget makan Indomie. Minumnya dulu, Ntar, minumnya belum. Makan Indomie, minum. Mana Indomie semua ya? Tadi ada di sini, siapa yang ngambil ya? Bujuk dah. Mie gua buat mandi. Ampun gua mah.